Hi, what's up, beautiful people? Welcome back to the YouTube channel Malawan Cameras. Mukumbukira nthawi ya maliro a Malemu Saulos Chilima ndi anthu ena 8 amene adatisiya pa ngozi ya ndege ku Chikangawa. Mukumbukira pa maliro paja panali mzimayi wina wake anazalira komano ndikuzayankhula mawu like MCP and something like that, like mukumbukira amayi amene aja. Yes, amayi amene ajawo alowa DPP. By the way, amayi amene aja nthawi imeneyo anali ndithu director of campaign makamaka pa chigawo chapakati ku chipani cha UTM. Ndi iwo aona zoti akuti anyway alongosola zifukwa zimene alowera DPP ndi tione taone akuti maizodi ake. Guys, thank you so much. Malawian Cameras. Choyamba ndipeleke ulemu kwa regional governor a TPP amene mwatilandira mu Central Region. Imvani mu mtima mwanu kuti ndakupatsani ulemu wanu bwana. Ndiperekeso ulemu executive yonse ya region pondilandira ine maizodi yake. Komanso ndikupereka ulemu moposa vice president. Iniyo kuzinjepetsa kundilandira ine mzimayi kuti ndigwire nanu ntchito ulemu wanu. Komanso bwana president yathu bwana Peter Mutharika ulemu wanu bwana. Komanso ndikupereka ulemu kwa amayi. Komanso wina aliyense amene ali wa TPP amene akumva kupweteka ngati mmene abvera akhala pa UTM. Bwana ine ndabwera kuno ku chipani cha TPP muzifukwa. Ndiponso pano pamachita bwino kuti pasa kuyankhula. Amanena kuti ine ndikubwera pano chifukwa ndine Isilamu, ndabweretsa Asilamu. Ndinu Asilamu? Ndinu Asilamu? Ndinu achipani chanji nena ninoko. Mwachokera kuti zikomo kwambiri. Bwana anthu awa chifukwa chakupweteka. Bwana inuyo president bwana athu bwana Kabambe ndine sindikwanyoza koma ndinzoona. Iwacha saka nabwera mano mmalomo olimbana ndi boma lomwe line la dictator lakupha ndikumakamba za ine. Mmalomo ati akabe mmene anafera Chilima. Kodi Chilima anafa bwanji? Kodi tizafufuza bwanji ife Chilima? Malomo ake kupanga against inuyo ndaona kuti mwina mwake bwanawo poti wankulu sala kwa mayiwala koma kuyiwala kwake kopanda pina. Ndeife amene tinamva kupweteka ife ali Chilima sitingamuone munthu amene mmalomo ati ateteze akapeza munthu wokupha ndikumaka kapaso munthu amene anamulemekeza. Bwana atu amene chikuno alimba kuti zetu pange ndino. Ndeife taona kuti tikagwira ntchito. Kodi azimayi anzanga ndikufuseni. Kodi kuti ndijesima popanda ufa tiphika? Popanda moto tiphika? Popanda ndiwo tiphika? Zonse zimafunika ziziyendera chani? Bwana atu iniyo ife tikakuma chani tili ku UDF. Tili ku UDF, tili ku UTM ndakuba chani. Koma atu kumademo timakagulitsa malonda bwana. Koma lero kumacha bwana. Sungapite zikwanje pamutu kukhaba. Kuziwa kuti ine bwana mumadziwa democracy. Bwana wamadziwa chani? Democracy inabwera mmalawi kuti aliyense ali ndi ufulu wacho amene akufuna komanso kupanga ndale amene akufunira. Zikomo kwambiri bwana wangu. Chala mwamba DPP oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! A president kuyankha mene kankha ine ngati vice president Central Region ndikumene yankha apa amayi apita apawa ndi mayi Zodiac position yawo the director of campaign ku UTM, national director of campaign ku UTM. Anali anali follow TVP head. Anali UTM, anali national campaign director
pana kutalandira ku DPP tapezanso mpanda president mukatipatsa chilolezo kuti apatsenso kampando kuti agumule bwino nawo pa central election pana president. DPP oye a president ndikafika pamenepa sonongeni nthawi zikachulukitsa sizideka anthu onsewa afuna kuti amve mawu anu ndi akuone kukadayera ine a president ndikhale pansi zomwe kwambiri. Chala mwamba uko. DPP woye! Ngati ena mwasalira kumeneko mukuchedwa. Basi sinazaze bwerani. Chisekondi chosegula. Profesa kuti nonse ndi ananga bwerani. Tikawoloke limodzi pa 16. Bwana amanena pa Vice President kuti afuna aname za asilikali. Bwana muona sipata 1 wiki ayi bwana. Anakumana zulo ku State House. Ndi mwana uyu wosakhwima nzeruyi akuti running mate wawoyi. Bwana apanga program. Your Excellency, this country imafunika 250,000 metric tons. Bwana Brani Banda, mundiyang'ane ndifuna asuse zimene ndikunena zingati ndikunama. This country imafunika 250,000 metric tons. Abwereka $10 million. Agula 36,000 tons bwana ya fetereza ku Zambia. Fetereza uja kubwera naye wochepa kwambiri bwana akufuna kuti apusisa Malawi anamize kuti asisa mtengo wa fetereza. Bwana Malawi tinachenjera. Ngati ndikunama andisuse. Bwana munthu running mate, Minister of Trade, ukasisa bwanji mtengo wa simenti usanayambe kusisa mtengo wa chimanga. DPP waye amene akutiganizira ife. Bwana asisa bwanji mtengo wa simenti asanasisa mtengo wa fetereza kuti Malawi tilime. DPP waye bwana pa nthawi ino ndi azusa president achipani cha Alliance for Democracy komanso bwana amene mwagwirizana nawo kuti muyendesa limodzi boma kuyambira pa 16 kupita mtsogolomu. Honorable Enoch Chihana kuti nawo bwana apereke malonje awo. Zikomo kwambiri bwana. Achihana wamboma afodi wamboma achihana wamboma afodi wamboma wala yingulumbira shuwa kule yingulumbira shuwa. Yeah, sure. Tien. Nonse akutumani takwezani uko. DPP waye! DPP waye! Afford waye! APM waye! Pa 16 awa pa First Lady atu waye! Ulemu wabambo wanga Professor Arthur Peter Mutharika amene inu ndi presidential candidate wa Afford, DPP, NDP and Left Alliance. Ulemu wanu. Ulemu a First Lady atu. Ulemu a running mate. Ulemu a Vice President. Ma Secretary General. Ife kwa Afford timati mkamaenda palaini. Mupita pa nyumba pa munthu. Mmodzi akachita odi. Nonsenso simchita odi. Chomwe ndunena maulemu nonse akhale m'malo mwake. Ine yanga ikhala express.
msonkhano uwu ine sindikanabwera iyayi chifukwa ndinali kuchitipa kukalonga mmene amafuna kuti aya afuna ndimanga ndili kukalonga kuchitipa koma ndimati ngati sindibwera pano iwo aganiza kuti ine ndauponyolo ndenati iyayi first ndilankhule nding'alule mpamene azintenga bwino ndikagone ku area 3 chifukwa mgalimoto mwangamu jasi ndatengeratu dumu ndanyamula chifukwa ife tina experience tagonako kambirimbiri timadziwa zofunikira kumeneko. Your Excellency ndifuna nene ichi ndayima pano ndine president wa Alliance for Democracy. Ndi chipani chomwe chinabweretsa democracy m'dziko muno. Cholinga chinali chakuti choyamba zisazapezekenso kuti kuli munthu wina chifukwa choti ndi president o chifukwa choti ndi boma azipanga intimidate zipani zina. Chachiwiri chinali chonena kuti mmalawi aliyense olemera osauka mtundu uliwonse akhale ndi freedom yolankhula. China ndikubweretsa ufulu kwa ma journalists aliyense alankhule. Ufulu wopanga zipani mmene mufunira ndiye chipani chili pano, president wake ali pano. Ndiye kukapezeka akapuku ena aunyamuka numapita ku nyumba kwanga umakasecha mmakasecha chani mmakatani ku nyumba kwanga. Ndiye nyumba imene ija ndakupatsani yanu sinilowamonso chifukwa sindidziwa mwakayikamo chiyani. Koma nang'onang'ona amene akakutumani simmaganiza kaye akupweteketsani. Chifukwa awa Satana afune asafune pa 16 apa kwawo kapande. Kwawo kapande. Bwana ndifuna ndilankhule ichi komaliza chifukwa nthawi ndilibe. Ngati mmakhala ndi anthu ena omaopseza mitundu yake sino iya. Ayi. Ine bwana naima pa chilungamo nayenekera oyima president. Zonse zoyimira president nali nazo ndili nazo. Koma ine kuzakuonani mtunda uli apawu. Ndiye ine nzikayima ni mtunda uli apawu. Ndikoti mutu kwenda? Mutu uli bwino? Bwana ine nimakupatsani ulemu, nakupatsani ulemu, nzakupatsani ulemu. Ndipo ndiyenda ndi inu, ndifera inu. Chilichonse tipanga mpaka akapuku awo achoke mboma. Azibiti. Bwana naima pano, ndaima pano. Bambo anga anabereka ine 100% ntumbuka ukulumbi. Amwe tumbuka. Mayanga anabereka ine 100% nchewa. Osati so nchewa wamba iyayi. Mwana wa fumu chiefmas wa ukasungu. Ndiye kupezeka mafumu ena achichewa. Akuyenda nkumanena kuti nchewa aliyense avotere nchewa mzake. Akuyenda nkumanena kuti nchewa avotere nchewa mzake. Ndifuna ndiauze ichi. Ngati ndiwe fumu amene kugawa mitundu ya Malawi, you are not fit to be a chief. Musiretu. Chifukwa ife azigogo athu anali mafumu amasunga mtundu uliwonse muyawo, mnkhonde, mtumbuka, aliyense as long as ali m'mudzi mwawo. Ine bwana fumu ina inazanena kuti gawa undi wapereka uthenga onena kuti achewa wonse avotere chakwera. Ine lero bwana naimba foni kwa gaundi. Ndalankhula nawo nduna za gaundi.
zakaniratu kuti zimene fumi mene manena ni za mmutu mwake. Ngani mena sina yoko kwa gaundi. Gaundi bwana utumiza uthenga kuti aliyese kandiwe nchewa, kandiwe ntumbuka, kandiwe ndani, vuto lilavuta. Andi president amene tonsa Malawi atuombole ni Peter Mutharika ali hapa. Osana mizana yai. Osa mabusitsana abale wanga. Ine nanena kuzuzu nanena kusina pengepo misala ine yai. Hai. Sina pengepo misala. Andi ine nikaikwera imene simmakwera yakupha yai. Iron State House. Ndifuna zomwe wanena Suleiman pano za fertilizer. Ine nimachita business ya fertilizer. Company mena agula ko fertilizer ni ma Chinese amena namba factory ku Zambia. Afuna next week akunamizeni agula 36 tons ya fertilizer. Aponye mashopa na fertilizer watsika. Akunamizeni. Fertilizer pa international market akalali chimodzi 250,000 tons ya walephera bwana tikalowa mboma tiambiretu tifa kukhala mavuto. Abale wanga nkhani yo wina ndiyo wina kale. Koma nkhani imene tikhale nayo ndiyo nakuti kuyamba pa 16 anthu awa zaka zitatu makampani wosa amene amapanga supply fertilizer sanalipire akane. Atsutse kuti they own companies for 3 years they have not paid them. Atsutse. And zomwe achita bwana awapasa ma promissory notes. Akankha apasa ma PD check tinene choncho kuti inuyo ndi ine ndi my answer ndi Minister of Finance tizavutika obweza ngongole zimenezi. Chifukwa udziwa choka mboma. Ndiye ifeyo panopa ndikupempha kuyamba kumpoto pano pakati kumwera. Abale wanga tisapusitsani mtundani uli apa. Nimalize chonchi. Ine sinaonepo kuti uko kuli timu ya mpira. Kuno kuli timu ya mpira. Ndiye timu ya kuno kumanena kuti awasolowe chifukwa akula. Nzomveka? Ife watu tamulowetsa amene ni Messi number 10 amene achinye chigoli Professor Peter Mutharika. Zikomo kwambiri Mulungu akudalitseni. Zikomo. Machine. Waona machine. Atatu machine. Chihanga machine. Cheniasa machine. Awina dad. Iwe. Chala mwamba DPP woye. Atati woye. Bwana nthawi ino ndimafuna ndiazuse no Dr. Jenny Ansah amene ali running mate alliance yathu yazipani follow DPP Ford NDP ndi LEF kuti akuzuseni bwana mulankhule. Bwana anthu akuno amakonda ulimi, amadalira ulimi wake wafoja. Bwana ndituma anthuwa akuti akalima foja singati mmene zimakhalira nthawi yanu adadi. Anthu amalandira $. Koma pano bwana anthu akulandira makwacha palibenso ndi phindu lomwe. Akudikira kuti mukalowa boma pa 16 bwana mubwezerese $. Aja anthu ayambenso kugula magalimoto kulimi wa foja. DPP woye. Nthawi ino bwana ndiyapemphe Dr. Jenny Ansah kuti akuzuseni mulankhule kwa china ntindi cha anthu amene asonkhana pano. Zikomo kwambiri bwana. Waona machine. Atatu machine. Chihanga machine. Cheniasa machine. Awina dad. Iwe. Chala mwamba cha professor. Chala mwamba. DPP woye. DPP woye. Professor Arthur Peter Mutharika woye. Zikomo. Ulemu
kwa a presidential candidate Adadi Professor Arthur Peter Mutharika. Ulemu kwa mai athu a Professor Gertrude Mutharika. Ulemu kwa second VP Honorable Chihana. Ulemu kwa wose amu alliance. Ulemu kwa Secretary General Amukito. Ulemu kwa VP Central Agangata. Ulemu kwa Honorable Mwenefumbo, Honorable Prophet Mbewe. Ulemu kwa Rasta Chikomeni. Ndi ulemu maulemu onse akhale m'malo mwake. Inetu nthawi ya masana ano ntchito yanga ndiyochepa. Ntchito yanga ndiyonena kuti inu nonse mwabwera pano kuti mudzamve a Professor Adadi atiyankhule. Nde ine sinditenga nthawi yayitali ayi chifukwa ndingoadzutsa kuti atiyankhule. Koma ndisanachite choncho ndiloleni ndinene chinthu chimodzi ziwiri. Adadi tonse timadziwa kuti Adadi ndi munthu oleza mtima. Adadi ndi munthu wachikondi, amatikonda tonse. Adadi si munthu ofuna kuti mwazi ukhetsedwe ayi. Chifukwa chake ndifuna tigawane lero. Chifukwa choyamba Adadi amaopa Mulungu. Mawu amati chiyambi cha nzeru ndikuopa Mulungu. Adadi amaopa Mulungu. Komanso pakuopa Mulungu amaonetsetsa kuti malamulo onse m'Baibulo akuwatsatira. Ndiye mu chaka cha 1993 pamene ku Malawi kuno timakambirana za malamulo akulu constitution, tinaona kuti amene anali katswiri pa za constitution, koma osati za constitution zokhazo, koma za maufulu achibadwidwe, anali a professor. Ndipo iwo anayitanidwa kuti abwere ku Malawi kuno adzakhale chair wa nthawi imene timakambirana za constitution. Ndi chifukwa chiyani ndikunena izi? Ife ku Malawi kuno tinalandira ufulu odzilamulira tokha mu 1964. Ndipo pamene a British amatipatsa ufulu umenewu adatipatsanso constitution. Mu constitution imenemo munali Bill of Rights. Bill of Rights munali maufulu achibadwidwe. Koma titangotha zaka ziwiri mu 1966 tinakhala kuti tilowe mu republic. Ndipo panabwera constitution ina imene inakhazikitsidwa ya republic. Koma constitution imeneyi chipani ichi chimene chimalamula chinachotsa ma human rights onse. Bill of Rights anayichotsa. M'malo mwa Bill of Rights anayikapo loyalty, obedience ndi zina zotere, akuti ngodya zinayi. Pamene anachotsa human rights anakhala ndi mpata onyozera maufulu awanthu. DPP woye! Nde pamene a professor anabwera kudza
adachita cheya constitution ya 1993 anaonetsetsa kuti bill of rights ija ibwereso. Ndi chifukwa chake Profesa ali munthu olemekeza choyamba lamulo la Mulungu, kachiwiri lamulo la dziko. Iwo ndichosadabwitsa kuona kuti tisanalengeze ma results mu 2019 anzathu aja ananena kuti akhetsa mwazi chifukwa amadziwa kuti samalabadira zonena kuti alemekeze malamulo a dziko. Ndi chifukwa chake tili mkatikati momaona za ma elections kuti zayenda bwanji, anatuma nthumwi zawo kudzandiopseza kuti ndikapanda kulengeza kuti iwo awina muyenda mwazi mu dziko muno. Ine ndinabadwira ku Nkhoma Hospital ndipo ndaphunzira muno. Pamene timapita ku skulu tikamaweluka nthawi zina timakumana ndi azepete akangwingwi. Iwowo amatiopseza koma kumangosewera. Ndiye tikabisala ndakuona wuhi ife timavumbuluka. Koma panalibe nthawi iliyonse imene azepete timaona kuyenda ndi zikwanje azepete kukhapa anthu ayi. Koma zachilendo zachikhalidwe chathu chakuno ku Central Region zikuoneka. Azepete timasewera nawo, timayimbira m'manja. Akangwingwi osati kuti akhape munthu. Ine sinakhapidwepo ndinakula. Nyolonyo zimavina ndi nkhwangwa ife timangozona zikati cha ife kuombera m'manja. DPP oye! Ndiye tiyeni tidzilemekeza chikhalidwe chathu osakhala kuchigwiritsa ntchito mwa upandu. Ndiye Aprofesa ndi munthu olemekeza malamulo a dziko. Ndi chifukwa chake ali mtsogoleri weniweni. Kodi mtsogoleri akayamba kukhetsa mwazi atsogolera ndani? DPP oye! Ndi chifukwa chake, chifukwa cha chikondi cha Malawi, pamene anaberedwa zisankho mu 2020, iwo anaona kuti chopambana kunali kulemekeza malamulo komanso kuteteza miyoyo ya wanthu. DPP oye! Tiyeni ti avotere Aprofesa. Tikudziwa kuti mulidere nkulingotenda naye. Ndiyetu zintchito za Profesa tikuzidziwa. Zintchito pamene amayendetsa boma kunalibe njala. Fetereza analipo ofikilikika. Chifukwa iwowo amaonetsetsa kuti malamulo atsatiridwe bwinobwino. Tiyeni tisatengeke ndakapondo ongo phwanya malamulo chifukwa adazolowera kuti kholo lawo lidachotsa Bill of Rights. Tikapatsanso danga adzachotsa Bill of Rights. Ayambiratu kuchotsa kuphwanya maufulu anthu. Nthawi ya Profesa mumapita kukavina, kukayimba nyimbo, kukatukwana, koma simuna pangidwe upandu. Iwo analowa chifukwa cha mademo. Lero akukaniza mademo. Malamulo alibe nawo ntchito. Munthu otelo asapatsidwe sodanga. Tingadzakhale opanda
of Rights. DPP oye. Ine ndimawoshe pamenewa. Nthawi yathakale. Mundilole mwaulemu kuti ndiyitane adadi. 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 Malawi kuno watu wakufuna ndani. Profesa Mutharika. Malawi kuno watu wakufuna ndani. Profesa Mutharika. Kumwera kufuna Abida. Pakati ya kufuna Abida. Voti Abida. Ukodo akufuna Abida. Kumawa akufuna Abida. Voti Abida. Kirumba moti daidozo akozelese ndani. Profesa Mutharika. Kadangale kumalawi atese ndani. Profesa Mutharika. Kumwera kufuna Abida. Pakati ya kufuna Voti Abida. Ukodo akufuna Abida. Kumawa akufuna Abida. Voti Abida. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Lilongwe oye! Chimampunga oye! Tonse oye! Moni nonse? Muli bwanji? Ine ndibwino kwambiri. Koma atolero kukisa amantha atwe kuona anthu choncho ine sinaone ngati crowd imeneyi. Zikomo kwambiri. Choyamba ulemu kwafo wa First Lady Professor Gertrude Mutharika ulemu wanu. Ulemu kwa Running Mate Dr. Jane Ansa. Ulemu kwa President Ford Ajihana. Komanso ulemu kwa Prophet Mbewe. Komanso amwenye fumbo ulemu wanu. Ulemu kwa Regional VP Central Region. Nima VP onse muli pano. Ulemu kwa Secretary General ADPP. Nima Secretary General onse muli pano. Azipani for ulemu wanu. Ulemu kwa Regional Governor Bambo Kambalame. Komanso Regional Governor onse muli pano. Ulemu kwa Madaita Azimai. Komanso Achinyamata onse muli pano. Ulemu wanu. Ulemu kwa former leader of opposition Dr. Chaponda ulemu wanu. Kwa ulemu kwa nonse mwene akulanda ulemu. Choyamba ine ndithokoze kuno Central Region chifukwa mandanda ine nda First Lady kuyambira last Tuesday kuno patanki paja kupita ku Kasungu kupita ku Dwangwa Rolazi, Nkoma, Kora Boma, mpaka kuno Lilongwe. Kulizima kwambiri. Tinalepya kuyima papalantenga koma Saturday tema pasalima ndeza pasemoni abalatu akusalima. Mwanga mukuziwa ine sine mlendo kuno Central Region hayi. Ine sukulika yonse
naphunza ku Central Region. Kuyambira standard 6 mpaka standard 12 or Form 1 to Form 6 naphunza pa Desert Secondary School. Ndipo nthawi yonse pa holiday nabwera kuno ku Lilongwe chifukwa malume anga amagwira ntchito ku polisi. Komanso ndimabwera kuno kusewera mpira ku Likuni, Mtendere Secondary School, madera osiyanasiyana mpaka ku Kasungu. Ndiye ine ndimadziwa Central Region kwambiri. Mukandiona ine muone kuti mwaona m'bale wanu. Choncho ndi wosangalala kwambiri. Ine ndabwera kuno choyamba kuti ticheze pakhala nthawi itali tisanaonane. Monga mukudziwa kuti munandithamangitsa kuno pa 2019 ku State House kuja. Since then ndabwera kuno ku Lilongwe kawiri basi. Ndichoncho ndimafuna kutenga advantage kuti ticheze komanso tidziwane komanso tikumbutse ma friends athu amene tili nawo kuno ku Lilongwe. Ndipiyoye choncho ndili wosangalala kwambiri kubwera kuno. Komanso ndabwera kuno kuti ndikulimbikitseni kuti muvote September 16. Ndipiyoye monga anena VP Central ndina onse ankhwala lero nkofunika kwambiri kuti tisinthe dziko lino. Ndipiyoye dziko lino lili pa mavuto akulu kwambiri. Monga ndinanena last week ku Mzuzu kuti Malawi ndi number 3 pamayiko osauka muziko lonse lapansi. Komanso pamayiko 193 Malawi ali number 2 pa anthu achisoni komanso anthu omvetsa chisoni. Chisoni cha njala, ziko kwambiri Ndipiyoye. Chisoni cha njala, umphawi, kuvutika, osakhala ndi nyumba zosiyanasiyana, osakhala ndi zovala zabwino, zonse nzochititsa chisoni kwambiri. Ndiye ifeyo a DPP, AFOD, NDF, LEF ndikutsimikiza kuti tikabwera pa September 16 tichita chilichonse kuti dziko lino lisinthe. Ndipiyoye dziko lino lisinthe komanso lipulumuke likhale laufulu. Pakali pano tili pa ukapolo. Munthu kuyankhula china chake kakulemba kapa intaneti akumangidwa kapena kukhapidwa zosiyanasiyana. Ufulu umene tinayika mu constitution ubwere
kuti amalawi akhale anthu aufulu, anthu omasuka. Chifukwa ndi dziko lathu ndi limeneli. Tilibenso dziko linayi. Dziko lathu ndi Malawi. Ndiye tisamale dziko lino kuti likhale dziko labwino, lachikondi, onse okandana, osati mtundu woyipa koma mtundu woyipa, tisankhe uyu koma uyu, nono sachite choncho. Tonse tikhale anthu amodzi, tipoye. Monga ananena Mwalimu Hastings Kamusubanda kuti palibe mchewa, palibe mlomwe, palibe mtumbuka, palibe nsena, kangonde, kamoyawo, tonse ndi Amalawi. Tipoye. Choncho tonse ndi Amalawi, tiyesese kugwirizana koma kukondana, chifukwa tonse ndi amodzi. Choncho ine ndi anzanga tiyesesa kukonza dziko lino kuti likhale dziko latsopano osakhala lakale ayi. Wina anena kuti ndikawina after 1 month ndisiya upresident. Zimenezo nzopenga. Ndagwira ntchito for the last 4 or 5 years. Kuyamba pa convention usana ndi usiku kugwira ntchito. Mwafunsa first lady. Every night ndimagwira ntchito 4 to 5 in the morning. My office mwanga. Khandi la chipani. Kapena kuleza ndalama and so forth. Until 4 or 5 in the morning every day. Kugwira ntchito imene kuti chipani chitukuke ndiye. Ndigwira zonse izi. Ndiye nimpase munthu wina. Ndiye ndikatero tu kwathu timati ndikhala Nyabapi. Mazuwa Nyabapi. Mazuwa Nyabapi. Nyabapi ni munthu osokonezeka kwambiri. Opanda maganizo abwino. Choncho ine ndikabwera for the 5 years. Ndikhala 5 years ndikumaliza term yanga. For end of 5 years, dziko lakhala latsopano. I can assure you that. Tipoye. In 2019, kuti ndisina dziko lokuti khanga ngati Singapore. Ngati ndikanakhala 5 years osandichosa, dziko likakhala ngati Singapore. And I promise you, 5 years, muzaona, muzavomera. Kapenanso muzandifunsanso kuti kapena che constitution kuti ndimenso zaka 5 years. Kwa zimenezo sindingachite zimenezo ya 5 years basi. Ngukumbukira afumu ena ache sindachula zinawo anabwera kuzandiona akuti kwa president ine sindikufuna upalamount chief ya na chifukwa chani ali upalamount chief ndi ntchito yovuta kwambiri koma mukazandisankha ine sinzakana iya. So
tigwira ntchito kuti zikomo lipite patsogolo. DPP oye! Chachiwiri ndabwera ndi manifesto. Dr. Saidi alongosa bwino kwambiri za manifesto. Ngati muli ndi mwayi ili muchizungu, muchewa, mchitumuka. Only 90 pages. Muyesesa kuiwerenga chamuli zinthu zabwino kwambiri zokomera ino Malawi. Timati people-centered manifesto. Kuti manifesto imene takita build around anthu. Kuti anthu akhale ndi moyo wabwino, komanso anthu azisangalala. Mongani Dr. Saidi, pali kuti tisintha mmene dziko limayendesera, kuti mphamvu zina zichoke ku Capitol Hill zipite ku ma district. DPP oye! Kuti anthu amizi ma district khayafuna kupanga nsewu, kha chipatala, kha chanchani, kha sukulu, iwo khali ndi mphamvu decide kuti tipange sukulu apa, kapena chipatala apa, ndikuza ndalama zawozo komanso akhale ndi mwayi olemba anthu a m'mizi okulemba ntchito kuti anthu apeze ndi mwayinso apeze mwayi asamapite ku Lilongwe kapena ku Blantyre kapeza ntchito azigwira ntchito m'mizi mwawo. Limene timati people-centered development, pachizungu amati decentralization. Ndiye koma ntchito zina ngati za finance, foreign affairs, and so on and forth, zimenezo zikhale muje ku central government. Let me just one thing alankhula George Saonda. Ine sinali kuyankha zachibwana zimene kanthu bila keneka kuyankhula. I didn't want to say it. But let me say this. Kuti inu UTM munachoka ku DPP. Kuti DPP ndiyoyipa ndiye munachoka ndikupita ku UTM. Nkwapangisa ku MCP. Nkwapangisa MCP kuti awine boma. Kwani anakufinya tu. Muna kaula adu kumena uja. Ndeso bano mufa mubwele ku DPP. Mubwele smart for ipa. Iya imsabwele. Pitani kumena go away, go away, go away. We don't go. This is the last time Sri Lankan Council zopusa zimezi. This is the last time that yankwe zimezi, and I hope asa chibwana chimenecho musandipute ene kwatu kujolo kuli nyimbo. But vumbe wandiru machwambu wandiputa, vumbe wandiru machwamputa, kuti vumbe mukamputa amaluma. Oh yes, amaluma. Ne musandiputa ndikulumani. So better stop it. I have no time for nonsense anymore. I have no time for nonsense anymore in this country. I want to warn you for the last time.
stop that stupidity, stop it forever. But this last time, siyankhula was the man on the. All right, now, let me come to what we should do next. Choyama tikupempha kwambiri kuti ife tikufuna kuti pasakhale second run chifukwa tiwine first run osakhala chisankho chachiwiri ayi chifukwa this country ndi osauka sikachisupport my election awiri ayi ndifuna one first run tiwine straight out. Then kupempha nonse everybody muli pano kwanza azibale kumene ali mukapita mwauze kuti kuyambira mmawa muyambe door to door khomo lilonse kuita campaign. Khomo lilonse mupite aliyense mukauze zabwino zimene DPP ikubweretsa. Once mwauze kuti kuvota sikovuta iya mwauze nti kuti anguyang'ana chimanga foro basi ndikabosi kaja ngoti chongi kapadindi kawa mbokosi muja osati kunja iya aikakunja ndi yaononga voti itaito. So please I beg you the next time in addition to my meeting muzichita mwesese kwambi kupita mamizi monse kwauza anthu onse kuti achite zimenezo mwauze kuti adadi akupemphani ine navomera kubweranso kuyimanso not for me myself, not at all, koma chifukwa cha inu chifukwa ine ndimadandaula kwambiri ndikaona mmene mukuzunzidwa ndi njala mavuto onse muli nawo taina simagona iya ndi chisoni ndi ayiserewoke chabwino ndiyimanso ambiri munanifunsa ndiyimanso nde munachita promise mulicha support so mpitirize kucha support kwa machite vote mwao nyinji kulipa 16 tiwine outright 50 plus 1 more than that. In fact, I want 70% outright kuti pasakhale vote yachiwiri ayi. Choncho pomaliza ndikuti ndiosangalala kwambiri kuona anthu choncho group yotere kuno kuntandire nabwera nthawi ija madzija ena mukumbukira. Well, this is my second time. Kwa ndiosangalala kwambiri kuona nkhope za chibale chonchi zachikondi mupitize ubale umenewo chikondi chimenecho tigwizane manja tonse mpaka pa 16 komanso beyond pa 16 kuti tonse tigwizane manja kuti mange dziko lino Malawi watsopano, the new Malawi. Ndima amene kuti ambuye akudalitsa nonse zikomo kwambiri zikomo.